Khungsa nukhungni hamjuk nokni kemajak o patimung patika khwai Potmobil RD block by khobjak ampura amchaini nokhatro kamino Koktumao saimangkha thangnai 21 tarigo fungni 8 tama jorahayo self help group ni training tongo hinai agulio thangmani bukuk Reshmi Debborma fiaba salnaini bagai training hinai nogo sai thangmani agulio bukuk Reshmi Debborma fiaba salnai laimani yak ulobo nogo kifil failia bukuk Reshmi Debborma aboni bai busai tini koktuma thomnairokno nuhunai bo saka tini bihik 21 tarigo nokni agulio thangmani self help group ni kaisa training tongo hinai fiaba salnaini bagai thangmani salnai laimani yak ulobo noko kifil failia wai phone khaibo phone bo hablia aboni bai bini busai ni mung Shankar Doyal Debborma bini kami khwai ampura nokhatro kamio bo salnai ingmani yak ulo khaino bo khwaini women pso thangai bo kaisa missing diary bo khlaika yak ulo yango naitukmani yak ulo kunu jawa phano manliya bihik Reshmi Debborma no fiaba Reshmi Debborma ni lokiwa je self help group tongmani o group ni borrong singmakai agulio kunu chini meeting bo krei training bo krei hinai saka aboni bai Shankar Debborma kha meeting jagai tini social media o phai bihik no je nuknai rok kicha pono shahorani bagai koikha tei je jaga nugo a jaga ono romoi tonnan bagai bo saka hasteni lukurokno busai Shankar Doyal Debborma borok kaijakmani 6 year hai engkha nogo kuno kesek kereng krei adino thangpurbo kuno kesek kereng unglaya hini saka busai Shankar Doyal Debborma tei Shankar Doyal Debborma ni bini nukhungni borokbo wanalaijak bini bihik achomsa omo haike kemaui thangmani eba kheba nokni ongkhori thangmani tabuk Shankar Doyal Debborma delaikhe wanajak bini bihik kthanga tongkho kthia tongkho eba kheba tei kubni slarok baja khari thangka omono belai warama kotorok laijak Shankar Doyal Debborma hastel lukurok je o skino rijak burino nugui tongkha hangke norok o numbero phone khaina nengthon tei bihik no kemajaknai busai Shankar Doyal Debborma bo hastel lukurok no pokcharkha bihik ni mung Reshmi Debborma bini kaijak phaimani para hangke ampura nokhatro kami bini asaibani para hangke khwai Ratanpuro norok choyakai naitungdi chini mangpilio tei Reshmi Debborma ni busai Shankar Doyal Debborma tamosaka khane di chini mangpilio ninbung kisa sagaktam nang tini tawon bagai cungan hunak leka kisa saik lagi nong mari nong mah wai mazan go sangpore no angkai sini an bihi hecho guru meeting thamani ano saboi meeting tota ako tolawa awun bode angkai ano sakatuni ni ramjok rang dorok petunu bega ramjok ni jak masena angkai awun pore angkai wang ni thangati no abro sok wa no sok aro ni pungkok sai tonggo wairo sok aro no ako tolawa roko thagon sok jabo laso angkai kok no sai tong sangka man ko sai tong bo wai wa waro meeting sa juba angga ba guru pori doko tongon sauta no unbai angkai arpore angkai kok saka budbar je ang ko sai tong thamani ke kusari go khamani pungni ata 10 sokong ko buntun meta angkai to iko tabu angkai boro tong bor puri sai miya kuno kaya kun meta kota boro angga abu to tabu ang to je kuno kai tong kai thana go wai dri khariga biso ba anta angga je nungma ro ko ba kisa pun kai no jano khorita pun nambari barani mo rosai anu buri mo kai Reshmi Debborma meeting ke posa tongmani bongni je meeting kai Agartala an sauta no bokai self help group samung kai sel honi samunga bo training ni tamu bin ni nin bari ni pung kai tam ni bihik an bin mo kai Reshmi Debborma para angga ro tongpur mo kai
kuai ang berasin mokai. Kai bin boy so busong kana. Bin boy aktris posa, aktris posa. Kai te kaisa ko nang a bo ongkor thamot no nang kuno walai ro ba kuno ro khai ro tha. Wala ma pun ker kam kurung ti tang mo yo pui ti tang ang. Kai norok kaijak ma khai koi bosor. Kai jang man ke sung tak wi dos koi bosor mo zoli tong. Kai nin bum tai para kai borong kan nin bum. Ani bu mongkai potong sabno sang kodo ya le ma para kan no kotor bari. Nin bari ni kai. Bin ko rotong po. Kai nang women's PS ro ko nang janok ka. Ang buri pia to janok dikha bisin dari khatika. Kai PS ho tiro kun update udah mang tak sor. Update to nai tong chung sarang pun dok lai tong ko ki do borok kam ko sa chung ya kong sautana. Ni wan chu wa tamorok tong na tabuk biang ro thakra nang kun abon nin idea ro to. Idea to tabuk tong sa nai tabuk iko punu khaya bo kam tong han abon ta joti nuk tong ha ba bui ki za help khajita na. Phun ro ko chuchop. Phun chuchop kita ko ko phai du ta phun. Acha self help ko je meeting o thang mane tai bin ni logyo yang ni borok thang ro kin bo sara sabin dol log. Bo sawa bin ba chung tong sauta. Ngai bo tong bo bijuna ro tong ne ano phai so phun phai ro. Malai ga dol lo mal ge sauta. Kai nang bo last bo din jora kok saka. Boy budbar te ko saka budbar ni sal ni ekta te ge bo na ang bo phanya no ko phai tong ne ang bajar sabdono ko do bo torok phanya ni ta ka pero sa ko ya pore phun bo tisu kali bo. Kai nang ni phone number phone number tong ari no na. porno je nugoi tong nai rok saw nang ka bo jaga no. Ano phone number contact number na 8837352400 যদি nuk tang kai ano jot na ro kai call kai bidi dano dita no rom to ni dibong no jati jan nuk ka ba ano sa tung na to asung na Je no ko phaya ni yaklo nang bin engo bin nok ro kai sar sahor ka. sar ka adi no sar ka ang plus pun to apuru kai ngai bin ma kai ga apuru rom yang kai bon sa ka ang to apuru badani phatrok no bo pun ga gang sa ta nok sa pe bo nei ya ta ita Bin nok to ri ka ang thang mo phai ga kan nu ya bong no bo acha kai bo ni nok ni bor rok tabuk ni nu poro kun rok da saban kun rok kira himarati rok. Borok ba tabuk borok tu kana katang borok ba jata kai tabuk suna no borok uduk di ati rok sai tongta suna Cha nang bini bandobi rong ni ba bini boy baksa gi help group khai tumai rok bono rok nang bong na rok thang nai tuki rok nai kha ba sung hor rok nai kha hor na ga phone khan nami kha uni kotok tono kintu meeting te kri chau ati no meeting te kuno meeting te kri chau ta no to no borok sau thong kana angkai tar mane non thokai thang wati he dek laya bo di jabu ta tin ta uni meeting kri ke to ang to kam ne tu di chau no no mi ho no mai de je na tu ni bono pang je gari kana wa ro gari me ga direct la to ka tun mari ke bono asung ta